Riet ti banɛ kä mar guic kɛɛl kɛ riet ti cikɛ tɛ̈ɛ̈ni kɛ ti ca lath kä social media ɛn tämɛ ɛn raan guicɛ kɛ. Ɛn raan guicɛ kɛ. Wut ɛmɛ ɛ jɛn kuäär in käp dec kä jɛn gat wut ɛmɛ cɔal i̱ Museveni kä Uganda. Jɛ ram mi no̱o̱ŋ dec, rolan kä mission dɛ min no̱o̱ŋ jɛ ca moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö bɛ lat bɛ bɛ lat. Bɛ lat bɛ bɛ lat kä South Sudan kä lat bɛ bɛ lat. Cɛ lat wanɛ mɛ. Cɛ lar, our mission in South Sudan has just begun. I want to offer the White Army an opportunity to surrender to the UPDF before it is too late. We seek brotherhood and unity, but if you dare to fight us, you will all die. Nɛmɛ ɛn jɛn riet mi jɛ lar ɛ ɣöö kɛn jiec in bo̱o̱r puɔ̱nydɛ, cä kɛ jiök ɛ ɣöö bia rɔɔdun yi̱k surrender, la bia rɔɔdun silimu. Mi cia bi lat in tämɛ, kä jɛn in bakɛ lar yɛ ɣöö yɛn diaal bia li̱w, thilɛ ram bi duɔth kä yɛ. Riet ɛmɔ ɛ riet ɛ min cɛ gɔ̱r, mi nɛn kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n in tämɛ. Ciɛ jɛ riet ɛmɔ kärɔa bä, cɛ riet diɛn lar wanɛ mɛ. Cɛ wä Doctor Riek Machar is going to kneel down in front of Afande Salva. I will help him with that. Jɛn ni Riek Machar bä rɔ yi ka mual nhiam Salva. Kä ba luäk kɛn lat ɛmɔ. I want the stupid fighting to end. Our people do not have to die for this misunderstanding. I also want 1,000 cows from the Nuer. I'm tired of killing Nuer. Tell your leader Riek Machar to come and kneel down before our president, His Excellency Salva Kiir. La ruac ɛmɛ cɛ lat ɛ wanɛ mɛ, mi kui̱ci thok liŋ li̱n ni dee ji̱ luäk ɛ ma̱th. Cɛ lat ɛ ɣöö Riek Machar bɛ rɔɔd yi̱k ka mual nhiam Salva Kiir. Kä ba luäk kɛ kämdä kɛ rɔ mual ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ko̱r ɛmɛ bɛ yi̱k thok. Kɛ ci nɛ kɔn cik bi li̱w kɛ thil li̱eŋ ɛmɔ. Ɛn bä go̱o̱rɛ ɣɔk ti ki̱th kä Nuääri. Ɛ jɛn ɛn cä ŋɔaŋ kɛ näk Nuääri. Larɛ jɛ kuäärun ni Riek Machar ɣöö rɔɔdɛ kä mɔ mal nhiam kua̱rä ni Salva Kiir. Ɛ jɛn ɛ so mission dɛ ɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. Kɛn ramɛ jɛ ram ci dibab ni diaal nööŋ ti nɛn kɔn kɛ wi̱c kɛn riath nɛɛli te la wä bo̱o̱k ɛn tämɛ kä bo̱o̱k na kɛ jath. Mi luni ɣöö ciɛ ruac ɛn ɛmɛ lätdɛ jɛ la läthɛ jɛ lät. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛn ni kɔn wä jɛ nööŋ. Ci kɛn rɔ rial kä kɛ ɛn ram latdɛ ni mëë ca lat jɛ bi bä lät. Ɛn jɛ ɛnɔ mi dɔ̱ŋ cia liŋ ɣöö ca yio̱w ti ki̱n ni ti ba dhɔri ti 31 ca kɛ ka̱m raar kɛ ba Riek Machar näk. Ciɛ Riek Machar puɔ̱nydɛ näk ɛmɔ. Riek Machar dee raan näk easily. Ciɛ mi go̱o̱r yio̱w, but na̱kɛ ni nɛy diaal tin guic ɛ kuäär yɛn na̱kɛ ni do̱r ɛ kɛɛliw kɛ ɣöö yio̱w diaal rɔ rial kɛ ɣöö ɛn ni ram mi la Nuäär ma nyuak ciaŋ mi yɔal i̱ Nuäär kɛ Riek Machar. Bɛ yi̱k tekɛ kɛ pek mi ba yuɔr piny kɛ kui̱ na̱kdɛ. Wut ɛmɛ cɛ ruac ɛmɛ cɛ lat ɛ ɣöö ni. Cɛ wä, I have all the video ci ni lat ɛ ci ni ɛ tok. Tin diaal lat dee din yuɔr kɛ piny tha̱a̱ kɛ video ni kiɛn kɛ wä la kɛn ka record kä riey nhial kɛn kɛ ni pɛn kɛ bɛr miɛl tin waŋ kɛ na kɛn ɛ buɔm ni. We have already killed thousands of soldiers of the White Army. They must seek for peace with President Kiir government or continue to suffer. I task AIGP Tom Mugambi to arrest and prosecute anyone who insult me. Wanɛ mɛ luäk ni nɛy diaal in gɔany kɛ jɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ dee lat. Cɛ wä yɛ raan kuany kä kumɛ da wanɛ mɛ mi bi nɛy diaal ɛ tɔ bikɛ gör nɛy ti cak ruac kɛ ciöt ɛ tɔ. La lat ilɛ nɛy ɛ wä ni jɛn kɛ wä nhiam. Ti̱ti̱ kɛ kɛn in gɔ̱a̱r kɛ kuäär Uganda mɛn ku kuäär lɛ kap. Ɛ jɛn. Wanɛ mɛ cɛ wä SPLA opposition should surrender to me as soon as possible. Otherwise, not even a rat will survive in Nuer country. Kiɛ ro̱l Nuääri, yäŋ ni kun jɛ bi kään. So mission di̱i̱dɛ, mi ji̱ ram mi Nuäär, ɛ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ Nuääri na kɛ ruacni kɛ te lat ɛn ti̱ri. Piny wanɛ mɔ sur mac ɛmɔ, ɛn dɔ mac ɛnan ci kɛn yuɔr, tin la kɛn ka wä yuɔr waŋ kɛnɛ kɔn kɛ kɛ. SPLA-IO is about to be annihilated. Our Air Force is doing a great job of destroying them. This video is from the last night. So until kɛ tin lät ɛ do̱riɛn wi̱ni mi kä Uganda ɣöö lɛ nɛ wä nɛ ni gɔaa lɔŋ South Sudan, cɛ ni kɛ ta̱a̱ nɛn yɛn. Nuer should surrender before we wipe them out. Nuɛri bi gua̱a̱ni ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn silimun tämɛ ɛ kän ni kɛ ni cuɔth kä math. Nɛmɛ kɛ ruaacni kɛ ti latdɛ. Kukɛ nhɔk kukɛ liɛŋ cam liŋ kɛ ni kɛ tin latdɛ. Kä jäkɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guɛc kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Doctor Riek Machar is going to kneel down in front of Afande Salva. I will help him with that. I want the stupid fight to end. Jɛ ruacdan ni cɛ nyuɔ̱n ni wan. Wanɛ mɛ ɛ sur bɛrmiɛli tin kɔn tin yuɔr kɛ piny rolan tin waŋ kɛ naath kɛ kɛ. Bɛrmiɛl ɛmɛ la chemical lat kɛ thin lat jɛ kɛ Egypt. La ɣän tiri la ka nööŋ kä matar kä Jubɛ. Wakä kɔk kɛ Egypt a kulɔ yuɔr piny kɛ kä rɛth nhiali Uganda ti̱ti̱. Ɛ jɛn. Thandiɛn bä wakä nööŋ kä India mi ciɛ nɛn bä nɛmɛ bä, country of origin ɛ India. So kɛ chemical tin ba bä duac kɔn kiɛ nak kɛ nɛɛ kɔn nak kɛ do̱ran kä ca rialikä ba do̱ran wipe off kɛ jɛ. Kɛ ti nööŋ ni roli ti kɔ̱kiɛn. Wanɛ mɛ kɛn suri ni tin la kɔn ŋa nɛn ni ciaŋ bä mi kini kɛ nɛn bä nhɔakä jɛ dit kɛ nɛn bä. Before kɛn kɔn ni wä rɛy pal nɔmɔ jɛn ma jɛn dɔm ni piny nɛmɛ. Mi tëë ram mi wä kään cɛ bi lɛ kään ni kɛ ɣöö ram mi yor jɛ i̱ dui̱ri ni jɛ ŋäcɛ. Wi̱i̱ kään ni kɛ ɣöö ci Kuoth rialikä cɛ yi bi jac. Ciɛn tämɛ la drone dan la bëë kɛ cäŋ dɛɛr bɛ kɛn riel ni kɔn bɛ kɛ ben jäl bɛ na ben sur. Bi ri nhial ben kɛ wäri yɔ bɛ gua̱th diaal kɔn ya sur bɛ kɛ ben yor tɔ̱tɔ̱ kɛ computer kɛ ɣöö cɛ gua̱th tɔ̱ cɛ kɛ bi lɛ dui̱r. Ti̱ti̱ kɛ kɛn lat kɛ rɔɔdiɛn ro̱o̱lan ɛn tämɛ. Mi lun ɣöö nɛmɛ ciɛ siasa, but ɛ reality in lɛ rɔɔdɛ. Plus tɔ ka̱n sur tɔ. Wanɛ mɛ ruac mi ruac ji̱ Uganda. Ji̱ Uganda dee kuec kɛ ɣöö ŋu wëë mɔ. Ci ram kɛl cɛ lar kä kɛ cɛ wä ɛn Salva Kiir la ko̱r ɛ tuɔɔk ɛ ro̱o̱lɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ bi Uganda bä bɛ yɛ ben ɛ luäkɛ. Ɛn i̱ guɛy jɛ kɔn bi kɔn ciek ɛ Trump. South Sudan ɛŋu dee kɔn a wä luäk kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu mi luäk, ɛŋu mi jɛ kɔn kä jɛ? Cɛ yio̱w kɔn la thol kɛ kä ca kɔn da̱k naŋ a baŋ. Ci ram kɛl a wä nyɔk ɛ loc bä niɛn kä kɛn ji̱ Uganda ɣöö diec ni kɔn a yɔr kɛ kɛ between 200 to 500 dollar kɛ cäŋ tɔ̱rɔ̱ ti la kam ŋɛ diec ni kɔn tin wa ko̱r tɛɛr kä South Sudan. South Sudan bä ɛn jɛn wec inan inaŋ kuak kɔn tin thil luɔt tin ca kɔk ruli tin kɔŋ ni thiee kɛ kɔn. Kuak kɔn kuak kɛ billion dollar kä South Sudan. Ɛn lɔ jɛ jɛn ɛn ɛ ɣöö ɛ kä wee kɛ mi nyieny kɛ kɛ ɣöö ci caapkiɛn ca rɔ bi lɛ luäŋ mi rial kɛ rɔɔkä cikɛ bi lɛ pur kɛ kaak kä thilɛ nyinkiɛn bi kɛn lɛ lät kärɔ. Bi wec bɛ kulɛ defend kä Uganda. Ɛn jɛn reason in gɔaa ɣöö ɛ ko̱r jɛ wee kɛ wä nhiam ro̱o̱liɛn. Bi nɛ kɔn kulɛ wee mi lät thukdiɛn guam bi kɔn kuak kɔn kulɛ anaŋ kä South Sudan. Kɛ ɣöö ji̱ Kenya kɛnɛ ji̱ Tanzania kɛ Rwanda tekɛ kɛ nyinkiɛn i̱ lät caapkiɛn kɛ ci kɛn kuak kɔn go̱r caapkiɛn purkɛ bɛlkiɛn tekɛ mi̱ethdiɛn, but caap South Sudan kɛ busy kɛ ko̱r thilɛ gua̱l ɛn kɛ rɔ lɛ lät kä mi cam kɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ku kɔn kuak kɔn la wä no̱o̱ŋ kɛ mɔ ku kɔn kɛ lɛ kökɛ. Ɛ ruac ɛmɛ jɛ yio̱w wä kä ɣöö ji̱n ɛ ɣöö kin mi ruɔk kä South Sudan mi yi wä thi̱n dee riɛŋ a yɛn kuak diaal ɛ kɔak ɛ kä thuk kɛ nyin Uganda. Ɛn ɛmɛ kɛ reality ni tin lat kɛ rɔ puc bɔ ti ri ca cak nikɛ. So nɛmɛ jɛ ruac i̱ ca lat ɛ wut ɛmɛ. Täämɛ ruac ɛmɛ mɛ lat ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näkɛ. Ciɛ ruac mi tɔt. Ruac mi di̱i̱t mi kɛn wä lɔɔcdu liŋ a gɔaa. Ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yio̱w di a ka̱m raar i̱ ba Nuääri näk kɛ kɛ kiɛ ba wut ɛmɛ näk kɛ ca näk ni Gat Macar nakä ni ɛn do̱r Nuääri kɛɛliw. Ca ni di ŋuan ca kɛ kɔp, including Nuääri kɛ ɣöö ba lat ɛmɛ ba jɛ lat. Kuɛ la ɣöö Kuoth leny buɔ̱mdɛ ti diaal jɛn kä kɔn lɛ go̱r ɔ banɛ pal. Kɛ ɣöö ɛn cap ɛmɛ mɛ yi ben i̱ wi̱c caar ɛmɛ bi ɛ wä gak Kuoth bi Kuoth kɛ wä jiök ɣöö mɛ lat yɛn ɛmɛ. Cɛ bi pa̱a̱th. Kä Kuoth ɣöö bɛ na gak cɛ kɔn jiök i̱ thiecɛ kä ba jɛ ka̱m yɛ. Kɛ kɔn bi thiec tɔ ɣöö ɛŋu mi la riɛk? Ɛŋu mi dee nɛy ti jɛ go̱r ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ jɛ mɔ? Ŋu cakɛ bi̱i̱r ɔ? Banɛ pal raan pal kɛ ta̱a̱ jek jɛ rɛy lɔaacdu bi go̱o̱ny lat i̱ go̱o̱nydu nhiam Kuɔth. Kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ do̱ran as a country kɛɛliw bɛ moc kɛ lua̱ŋ rɛy rikä mi di̱i̱t ci kɔn jekɛ. Kɛ ɣöö yio̱w diaal la ka̱p kɛ kä ma̱yɛ ni thil ram mi käp kɛ ɣöö yio̱w diaal duɔl kɛ ni kɛ kɛ ɣöö bakɛ bä lät lat ɛmɛ. Ni kä ma̱yɛ ni ti la ka̱p kɛ civilian. Ɛ jɛn. So lat ɛmɛ tämɛ kualɛ tok ni jɛ. Ɛn Cɛ lar mi nan ɛ ɣöö tëëkɛ mi tɔt bä lar yɛ kɛ kui̱ pal mëë ci kɔn ɛ lat kɛ Sabath ëë ci wä. Mëë ci kɔn pal kɛ Sabath ëë ci wä, ɛn cäŋɛ dan ni wi̱cdɛ ɛlɔ̱ŋ, tëëkä kumɛ Uganda mɛ wä wi̱c, tëëkä dec Uganda mɛ wä wi̱c. But mëë ci kɔn thuɔ̱k kɛ pal, ca lɛ wä nyuɔ̱th dec dɔ̱diɛn mi bi nyieny kɛ do̱ran. Kä dec ëë ca wä nyuɔthä ëë dec wut nɛmɛ. Nɛy ti̱ti̱ ti nɛn yɛn kɛ wanɛ mɛ ti kɛ kɛn nɛy ti ca lɛ wä nyuɔthä gua̱ndan ɣöö kɛ kɛn nɛy ti bi nyieny naath kä Jubɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Cakɛ nyuɔthä ni kɛn thɔr biɛlikiɛn ɛ tɔ̱, mi luni ɣöö cäŋ ci kɔn kɛ nɛn ɛn täämɛ kɛn nɛy ti. Kɛ kɛn nɛy ti gua̱nan kɛ wä nyuɔth ɣöö kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin bi ben yiëth kɛ naath kä Jubɛ. Ta̱a̱ ca nyuuth kɛ, ca kɛ nyuuth ta̱a̱ mɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɣän in täämɛ cä kɛɛl cä kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö nɛy ti bä ti ca nyuɔthä kɛ kui̱diɛn ni gua̱a̱m mi ci wä. Kɛ ɣöö ɣän bä ram mi nhɔakä min tɛɛr kɛnɛ kä Sudan ni wän. Wut ɛmɛ la guɛc jɛn wän dɔ̱ŋ dee te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ mɛ ci ruacdɛ kula ruac mi jɔɔc ɛ lɛ ɣöö bee kui̱ te kɔn thi̱n kɛn jalam ni a wä thiɛɛr i̱ ti luaal. Cakɛ nyuɔth ɛ rɛy nyuuth ɛmɛ ci guanan nyuɔth ɛ ɣöö kɛ kɛn i̱ te kɔn thi̱n ba ko̱r ben tɛɛr kɛ do̱ran ɛlɔ̱ŋ. Kuay lɛ lar kɛ ɣöö gua̱ndan mi cɛ raan cɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nhökdɛ kɛ ram. Ɛ nhökdɛ kɛ ram ɔ. Kɛnɛ ɣöö bi rɔ kulɛ rialikä kɛ ɣöö bi ɛ yuŋ ŋa̱c ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r jɛn ɛn. Ciɛ täämɛ wi̱cdɛ ni wän tin jɛn kɛ ɣöö ji̱ Uganda tin rual wanɛ mɛ kɛ kɛn in kɔn tin ca rialikä kɛ ɣöö ba ro̱o̱lan ba bändäk. Ci guanan lɛ wä nyuɔth ɣöö kɛn i̱ ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ kɔn bä bä nyieny kɛ nɛɛkun. La ɣɔn thuɔ̱k kuur ca wä nyuɔth ɛ la ɣöö kɛ kɛn wä nyieny kɛ nɛɛkɔn. Cien bi lɛ wä kä detail kɛ lɔ̱ŋ. Ba tɛth lɔcdä kɛ ɣöö ci guanan cɛ palan cɛ wä loc. Kä cɛ wä nyuɔth ɛn mɔ. Rɛy juɔk ni te pay kiɛ rɛy juɔk mɛ pay wä bä. Canɛ min ci rɔɔdɛ lat canɛ ŋa̱c kä kɛ nɛy ti ca nɛy ti cɔp ki̱n, kur dhieec kä nɛ kɔn ca kä näk ɛ kɛn ni kɛn diaal. Mi luni ɣöö tëëkɛ ram mi jiök kɛ ɣöö lat ɛ jɛn lat ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r gul jɔkdɛ bär. Cɛ gul ɛ Uganda kä rɔaadɛ. Min dee kɔn ɛ la lät ɛ ɣöö dee kɔn Kuoth dee kɔn ɛ pal kɛ ɣöö Kuoth jɛ la gaŋ naath. Mi guic yɛn ɛ gaat Israel cieŋ ni mi nyieeny kɛ kɛ döör Arab ti ŋuan. Nɛy ti la li̱w kɛ la kui̱ kɛ lɔ̱ŋ kä nɛy ti li̱w kui̱ Arabs kä ɣöö gaŋ Kuoth kɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Kɔn car kä ɣöö banɛ wee kɔn kɛ kɔn nɛy ti bum. Banɛ ti diaal lat kɛ buɔ̱m wuɔcni jɛ wi̱i̱dan. A tini kɔn kä ɣöö Kuoth jɛn tekɛ buɔ̱m kä Kuoth jɛ la ŋun cuɔ̱ɔ̱ŋ. A pal kɔn palni Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ kɔn ri̱t. Rɛy pay ɛmɛ mɛni cäŋ kä 10 kä pay 5. Canɛ enjoyment canɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö te kɔn kɛ riɛk mi kualɛ tok ni jɛ. Mi guic yɛ dɔ̱ŋ ci ti thi̱n kɛ nɛy tin te tetkiɛn kɛ ŋɔak mi wäkɛ wä thuɔ̱k kɛ ɣöö wakɛ wä näk kɛ nɛy tin te tetkiɛn kɛ mec. Bi na cop kä ɣöö nɛy tëë la ka support tëë la lɛ jɛ kɛ ci manikiɛn bikɛ ben ŋäkɛ bɛ ben kä ji̱. Ɛ cu car ti raar thi̱n. Ku lɛ gɔaa ni a pal kɔn kä ɣöö a Kuoth luäk kɔn bi do̱r Junub bɛ luaar kɛɛliw kɛ ɣöö ɛ do̱r kɛɛliw tekɛ riɛk. Ɛ jɛ ɛnɔ nɔmɔ ɛ jɛ lɛr go̱o̱rä bi kɔn inyuak kɛɛl. Mi wä kɔn icuɔ wä tok ni kɛ cäŋ kɛɛl kä pay 4. Ji̱ ram mi la enjoy ni wän mäthi kɛ kuaŋ lɛl ŋuni. Di̱t kɛ la kap cuɔ̱ŋ di la pal kɛ kui̱ri kɛ mɛ di̱i̱t mɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ pal kɛ kui̱ do̱ran. Guanan bä nhɔk ram mi cär kɛ kui̱ do̱r ɛlɔ̱ŋ then cär kɛ kui̱ puɔ̱nydu kä rɔadu. Kä ko̱r thim mi gɔaa mi la no̱ŋ naath. Jɛn ɣöö kɔn pal nɛ kä ɣöö bi Kuoth bɛ do̱r bɛ moc kɛ lua̱ŋ. Cɛ nɛn ɛ ɣöö thukädɛ wëë thuɔ̱k ɛ gɔaa. Duni wun däär ɛmɔ, kuecä tin diaal ba rɔɔdiɛ la̱thi̱n ka̱n kä nyuɔthä. Ɛ jɛn nhɔk jɛ mɔ ɣöö kuanɛ ti diaal bi rɔ la̱tä kuanɛ kɛ la̱th ti dee Kuoth. Ɛ jɛn ji̱n kä rɔaadu gua̱a̱du mi ti thi̱n mi cia ti kɛ time bi pal. Bi gua̱nan bi ca läŋ ilɔ̱ŋ kɛ kui̱ do̱r. Ɛ jɛn mi läri dee kam kɔn nɔmɔ kuäär ma la puth yɛ. A liak tekɛ kuäär in te ni wi̱i̱ kuam kuäärä dee ni nhial. Bia tɛm mal.